Tallink on Päästeliidu päästeingel. Õnnitleme Tallink Gruppi 30. juubeli puhul. Vabatahtlikud merepäästjad, vabatahtlikud päästjad üle Eesti. Tänavad teid ja soovivad pikka iga. Tänu Tallink Gruppile on Eesti meri turvaline. Me armastame Tallinki. Hipp, hipp, hurraa! Anna siis märku, aga anna siis niimoodi, et teised ka saavad aru. Kui ta laseb käe alla, siis teeme kõik hurraa! Tule taha! Läänemere valitseja Tallink saab 30-aastaseks. Teie kollektiivis on väga palju tublisid töötajaid, kes väärivad kiitust. Mul on väga hea meel õnnitleda ja eriti õnnitleda Tallinki naispered, kes loodetavasti võtavad osa ka Tallink maijooksust siin samas lauluväljaku lähistel mere ääres, mis toimub tänavu 18. mail. Palju õnne! Elagu Tallink! Ma ei tea, kas see maijooksele kutsub. See vist ei lähe teemas. Skript olema. Foon ei sega, et see mikker on nii tundlik või? Kas see müra praegu? Hea Tallingi rahvas, lubage mul õnnitleda teid Tallinna sadama perepoolt. Teil on põhjust uhked olla oma ettevõtte üle. Meie siin Tallinna sadamas näeme teid juba kui mitte ainult Eesti mereriigi uhkust, vaid kui maailmafirma. Tallink on ka väga innovaatiline ettevõtte. Tallink on ka teenindusettevõtte. Ja koostöös oleme arendanud nii merendust, kui laevandust ja oleme saanud sõpradeks. Palju õnne teile veel kord, head kolleegid. Palju õnne teile. Super! 1, 2, 1, 2, 3. Palju õnne, Tallink! Jätskarel on väga hea meel teid tervitada 30. sünnipäeva puhul. Meil on nii hea meel, et Jätskar ja Tallink on eakaaslased ja me oleme koostööd teinud juba esimestest aastatest peale. Tallinki laevad näitavad, milline on Eesti kultuur, merekultuur. Jätskar näitab, milline on Eesti jazzikultuur ja muusikakultuur laiemalt. Nii et ma arvan, et meil on palju ühist ja tore, peame sünnipäeva, peame pidu. Et ikka liikumine naabrite vahel oleks hästi tihe. Palju õnne ja suur tänu teile, et olete aidanud Jätskaarel maale tuua nii palju vahvaid artiste igalt poolt maailmast. Palju õnne, Tallink! On tore, et on olemas üks Eesti ettevõte, Eesti asi, mis teeb väga suuri rahvusvahelisi asju, jäädes ikka samal ajal Eesti ettevõtteks ja toetab Eesti kultuuri. Aitäh, Tallink! Te olete olnud meil väga hea partner juba väga palju aastaid ja tahaks loota, et meie koostöö läheb veel pikalt edasi ja et ikka jääd Eesti ettevõtteks. Aitäh! Tere! Tere! Siia peale me ei taha minna vaata. Hea Tallinki pere! Te olete turvalisuse looja 9 miljonile reisijale igal aastal. Te teete seda mere peal, oma uhkete laevade peal. Te teete seda tegelikult ka sadamas siin Tallinnas. Ja seda turvalisust me tihti peale loome teiega koos. Koos töös loomegi turvalisust. Palju õnne teile sünnipäevaks politsei piirile ameti poolt. See on muideks raha koer. See otsib sulle raha, kui on peidetud. Ma lähen peidan selle ankru vahele. Natukene raha ja... Ootame, et koer ei näeks. Ai, vaatab. Valmis! Oot, nii teevad profit tööd. Täitsa oli olemas.